Leitung mite in Lai Siangtho sunga om lo pawite zangin a om pawite bang hangin zang sese lo i hi hiam? Tua pen pawite bel a lui sung aih cianga ci-in pastor pawlkhatte in gen uh hi. Lai Siangtho a lui i zat loh a thupit kei leh a lui pen balkek vet leng e. Kei sandan ah bel Lai Siangtho pen a lui le a thak cih kammal i zat sangin CD khui danin A side le B side danin genhuai sa ing. Sia nang e bangci na ngaihsut a? Hih tawh kisai, a diakdiakin ah i mite sungah Lai Siangtho, thuciam lui le thuciam thak, i et ding bangah en khawm thei lo i hih mana buaina i tuah tam mahmah hi. Gentehna in ah, thuciam lui sungah mun khatah om in tua pen mit tawh sialkhau let dana lenin hih tengah tua ci ve, tua i cia i zuih ding ahi ve ci lanlan kei in tua dana pau phauphau bang kitam khia mahmah hi. A tua hih tengah tua ci ahih leh a dangte, a kianga a cih dangte in a zui hia le ci leng na kuaman zui tuan lo cih bangin ah ki-awm hi. Tua hi in Lai Siangtho khiatzia, a hun tawh, a mun tawh, tua ciangin a thu tawh, a deihna tawh en a hoihtaka i khiat toh ding, tua pen Pasian i hong piak pilna tawh hoihtaka i etsiam ding a thupi hi cih tua gen nuam masa ing. Gentehna in ah thuciam lui sunga thupiak i deih pawlkhat pen, mit tawh sialkhau let in zuih sawm hamtang in tua ding hi kei in kici le bang za nuam vet lo in a puak kham kei bang ki-om hi. Tua banga zui veve ding ahih leh thuciam lui sunga, puangial silh loh ding bang gen hi leh, i lo ah ahi a, i huan ahi zong khaici a kibang lo nih tuh lo ding, vawh lo ding ci hi ve. Tuate le ai kei le pasalte bang, i sam hi i lu kim teng i sam kiat lo ding ci ven, a kiat lo i om hi a guai. Ai kei le i muhmul met lo ding ci ven, i met hi a. Tua hi in ah i zuih loh tam khia mahmah ei ve. Pawlkhatte in ah tua i zuihte pen tua hi, i zuih loh pen tua hi ci a. Gentehna in ah i moral law teng kizui hi a, civil law teng le, ceremonial law teng a kizui lo hi ci. A civil law, ceremonial law le moral law zong a kua in khen hiam? Hihte Lai Siangtho sungah Judahte a ding a kipiak lai in a piak khat a, pai khat a, a paisuk hi in a, tua bang khen thei ding zong hi khol lo hi. Tua hi in a, bangbang hi ta leh hih dotna ah pai kik lehang, Lai Siangtho sungah mite, pawite i zuih pawlkhat om in a, i zuih loh om hi, bangci hiam cih dotna masa en ding hi hang. Thuciam lui sungah pawi tampi tak pen tuni in a zui nawn lo hi hang. I zuih nawn lohna zong a hang om hi. Lai Siangtho mah in a, a diakdiak in a Kolose a lian 2na sungah hi zongin Hebru sungte en lehang, tuate pen a lim hi in a, a taktak hong pai ta ahih ciangin a taktak hong pai khit nak leh a lim kisam nawn lo ci in a, hong gennate zong kimu thei hi. Topa Jesu bangin a nungzuite kiangah tua kamsangte, tua thukhamte in a hong hilh khin zo, tua khempeuh in hih kei thu hong hilh hi ci a, Jesu ngiat in a hong hilh tangtangnate zong kimu thei hi. Tua hi in a thuciam lui a pawite lakah, i zat nawn lo, ei bek hi lo, a pawi nei masa ci ni, Judahte zong a zat nawn lo hon khat om hi. Gentehna in Jubilee pawi bang Judahte mahmah in zong tun a zang nawn lo hi. Ei thu um mite in bel a min zang pong hangin, ahi zongin a i bawlzia le i hihnate en lehang Lai Siangtho sungah Jubilee tawh a kisaina om vet lo hi. A min a deih pong in Jubilee bawl ci, Jubilee la cin sa khong go phengphangin a taktak a, i kiphatsak man pian maw, ahih kei leh hi zo ing i cihna man pian maw, ahih kei leh, gualtung tuanna nam khat pian a zong a kituat hi mai hi, a tamzaw in. Tua hi in thuciam lui sungah Jubilee dan a la kihih vet lo, a min bek la a i ut bangah a gamta hi zaw hi hang. Tua hi in a tua Jubilee bang Judahte mahmah in a zong hih zo nawn lo uh. A pawi dangte uh gentehna in a buk pawi cihte, paisan pawi cihte a hih zel sam uh hang, tanglai a dan a limtak a hih zo tuan lo hi. A biakinnpi ding uh lah om nai lo ahih cianga, a biakna tau ding uh lah om thei nai lo, a siampi ding uh lah om thei nai lo ahih cianga, a thu a bawl pong in ahi a, amau lungkim dana le a thuciam lui a om dana zong a bawl thei tuan nai lo hi. Thuciam thak sungah ahi a, ei thuciam thak sungah thu mi pawlpi mite in bel thuciam lui pawite a bawl zo lo le zong bawl dinga a kilawm lo khol lo tamsim om hi. Tua hi cia zong a kibawl lo hi cinah i phawk ding deih hi hang. Tua hi in Lai Siangtho sungah om pawi tampi takte kisam lo ahih mana i bawl lo tawh, tua ciang ei tawh kisai lian lo ahih mana i bawl lo tawh, tua ciangin a namdang pian khat a i bawl om hi. Gentehna in Pentekote pawi bang, ahih kei leh nekkhawm i nek ciangin ah bang Paisan pawi a namdang khat ah a bawl suak bilbel hi hang. In tua dan ah i bawl pian zong bel om sam hi. I bawl vet loh bel tamzaw cih theih ahi hi. In Lai Siangtho sungah om lo pawite bang hang bawl cih leh hi leuleu a, tua zong a ngaihsut huai thu khat hi bilbel hi. Gentehna in ah lungdam bawl cih bang pen Lai Siangtho sungah lungdam bawl kibawl cih bang om lo hi. Ahi zongin ah pawlpi tangthute ah dam cikcik a hong hi to in ah, tua ciangah hong kikipsak in, tua khit ciangah kizui in, a kizui to hi mai ahi hi. In tua hi in ah hih pawite hi zongin ah i tatzia pawlkhatte pen a kipat tungah a hoih khol lo zong pawlkhat om a, ahi zong tu lamlam ciangin ah a thu a hoih lel ahih mana i zat pawlkhat om hi. Tua ciangin a kipat tungah hoih mahmah hi napi, hong pai toto in tuhun ciang hong hoih nawn khol lo zong pawlkhat om hi. In tua hi in tuhun eite in ah koici zat, koici kalsuan leng hoih pen thei ding hi in um ka hiam cih leh a diakdiak in ah a kipat cil a tua cihte tun cihte sangin ah tun ah hih pawi kibangci bawl hiam, tun ah hih pawi bang hang kibawl lo hiam cihte en thei a, hih pawi bang hangin ah kibangci bawl hiam cih i etna ah tua pawi i bawlna hangah Pasian minthang zaw ding ahih leh hong kipatkhiatna khawng va kankan, ahih kei tua ci tua ci cia tua hangah bawl lo ding cih bangte hi lo zaw in, tun tua pawi i bawlna hang Pasian minthang zaw leh Pasian min tawh eite hoihtak kikaikhawm a kithutuak thei a, na semkhawm thei hi leh a hoih hi pah eite tua bawl. Tua ciangin ah a hun a tung lai a hoih mahmah sam hang tun i hih ciangin ah hoih lo ahih leh tuate dang bawl lo lel cih banga pilvang tak leh Pasian minthan theih pen nadingah i kalsuan ding, tua i phawk ding deih hi hang. Tua hi in a dotna a banah en suk le hang. Lai Siangtho a lui a zat, i zat loh a thupit kei leh a lui pen balkek vet le nge ci. Tua bel nana balkek nai kei aw cih tua hong hanthawn nuam ing. Bang hang hiam cih leh thuciam lui pen i zat loh hi lo, zang mah hi hang. Ahi hang thuciam lui in ah ei hong khih nawn lo hi. Galati a lian 5na sungah zong limtaka hong gen hi, a lian 5na ah, a lian 6na ah. Thuciam lui, ahih kei hih thukham i nuai-ah, thukham i thuneihna ah i om nawn kei hi. Ei pen Jesu thukham ah i om a, Jesu thuneihna, hehpihna sungah i om hi ci hi. Thuciam lui in ei pen hong khih hi lo. Ahi hang en thuciam lui pana i sin ding, i phawk ding, ei le i kiphawk theih nading, Pasian thu i phawk theih nading thu tampi tak om ahih cianga tua hanga thuciam lui a zang lai hi hang. Pasian kammal ahi bek tham lo a, ei nuntakna hong genna, hong kiphawksakna, Pasian thu mahmah i sin theihna tampi tak om ahih man tua hanga kizang suak hi. Ahi zong tua i cih hang, hih thuciam lui in ei hong khih maw? Ei thuciam lui nuai-ah om thapai maw? Hi tuan lo. Thuciam lui pan ei suakta hauh ci ding hiam, hong khih nawn lo in ah, thuciam thak Jesu i thuciam, thuciam thak sungah om, thuciam thak i nuai-ah a gamta hi ta hi hang cih tua bel i phawk ding thupi hi. In thuciam thak zong thuciam lui om kei leh i tel zawh loh ding pen tampi tak a langval bang thuciam lui om kei leh thuciam thak pen a kitel vet lo ding hi ziau hi. Jesu thu mahmah zong i tel kei ding a, pawlpi thute ahi zongin kalsuan zia, nuntakna tampi tak thuciam lui om kei leh i tel zo ngei kei ding hi. Tua hi cianga hih tegel pen ana kipua dimdiam uh hi a, lawng khat mah a pai ahi hi cih tua i phawk ding deih hi hang. Tua ahih manin ah, a thupi lo hi lo a, ahi zongin ah nate ama hun le Pasian in ama i nasep hun a tua dan a sep, Ama nasep hun hun a a sep dan a i zuih to theih ding a thupi ahi hi. A kei san dan a bel Lai Siangtho pen a lui pen a thak cih kammal i zat sangin CD khoi danin A side le B side danin genhuai sa ing. Cih tawh kisai ah hih lian le, Lai Siangtho thuciam lui pen A side, thuciam thak pen B side cih bang hi lo hi. A side le B side hi lo hi. A lui pen a lui mah hi a, a thak pen a thak mah hi hi. Hih kammal pen ei phuahtawm cih bang hi lo hi. Jesu ngiat in hong zat ahi hi. Topa Jesu in thuciam thak hih in note a dingah a kibuakhia, thuciam thak kong bawlna si hi, thuciam thak hi ci-in limtakin ah hong vaikhak ahi hi. Thuciam thak hong bawl ahih ciangin a omsa pen thuciam lui hong hi pah hi. Thuciam, tua ciangin Hebru sung bangah zong en lehang. Hebru sungah pen bang sim pak leng. Hebru lian 8 a tawpna ah a neu 13na bang ci hiam cih leh, amah in thuciam thak a cih ciangin thuciamna masa pen a luisak ahi ta hi. Tu-in a lui khinsa le zat theih nawn loh pen a beimang ding mah ahi hi, ci hi. Tua hin thuciam a thak om ta ahih ciangin a om khinsa pen a lui hi ta. Jesu Khazih mahmah in zong a sisan tawh thuciam a thak hong bawl ngiat ahih ciangin a lui pen a lui, a omsa pen a lui hi pah. Tua hanga thuciam lui le thuciam thak a kinei ahi hi. Mihingte phuahtawm, mihingte mawkzat hi lo a, Jesu ngiat hi hong phuh hi a, A side le B side dan hi het lo hi cih tua zong i phawk ding thupi hi. Topa Jesu hong thawhkikna bang tawmcik khat en pak lehang. Hong thokik in tua hong thawhkik ni a nitak lam cianga, Jerusalem pana Emmaus khua ah khualzin nungzuite nih om ahi ve. Tuate, taisei khawng kigamla hi in a pai kawm vua, thupiangte kikup vua le Topa Jesu zong hong lut in tua tengah kikum in. Bang ci hiam cih leh Lai Siangtho in Topa Jesu in Mosi a kipan kamsangte genkholhna khempeuh a vekin genin Jesu thu mate, Jesu thu genin Jesu kawk hi ci maw. In a lui thuciam lui khempeuh in Jesu a kawk hi a, tua Jesu a kawkkawk pau thuciam thak ah hong pai in amah ngiat in thuciam thak hong phut hong bawl in tua thuciam thak sungah ei thu um mi khempeuh hong kha hong tonpih ahih manin thuciam a lui a thak a nei i hi hi. Tua hi in, a lui a thupi lo cih bang hi lo, a thupi a lui zong Pasian kammal, Solomon la zong Pasian humop Pasian kammal ahih zah khatin Zawmah bu zong Pasian humop Pasian kammal ahi hi. Ahi zongin Pasian in a kammal a thute a hunhun in a kisam banga hong pia hi a, ama hong kilakna, Abraham khang ciang hong kilakna hi cia ahih leh Mosi khangah hih zah bang hong kilak a, tua ciangin Nehemiah te khangah hih zah bang hong kilak a, ei khangah hih zah bangin hong kilak ahi hi. A veka Pasian kammal, a veka Pasian hong kilakna hi a, ahi zong hih a dawn a i tun ciangin hih a dawn a tungte a dingin hih a bula thu pawlkhat pen kul nawn lo, hih a bula thute in hong khih nawn lo a, hih a bul pen en kik a, aw, i Pasian hong khapa tua dan maw, ama hihna tua dan maw, ama hong itna tua dan maw, ama hong makaih dan tua dan maw, ci-a et kik nadinga Pasian in hong pia hi ci-in i phawk ding. Paul in zong, Korintu pawlpite kiangah, Korintu nihna a lian 10 maw hiam khat ah bang ci hiam cih leh, tua thuciam lui a thupiangte pen, i sin theih ding thu ahih mana, Pasian in hong hilh kik hi ci-in a genna zong om hi. Tua hi in, a thuciam lui sunga a kitel lote thuciam thak ah kitel, thuciam lui sunga a kiselte thuciam thak ah hong kilangkhia, thuciam thak in thuciam lui kipsak semsem, kilangkhiasak semsem, a nih a hong kipuakkhiat cianga Jesu Khazih hihna, Pasian hihna kimu thei semsem hi ci-in tua teng tawh kidawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.